sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7, digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tunggang uya po ang mga bareta ngunyan no Martes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, heat index na naresto sa Legazpi City kasuwapon nasa 39 degrees Celsius. Kakulangan in supply sa tubig saro sa pig-aantisiparan na problema kan DepEd sa palarong Bicol ngunya na taon. Maximum security para sa primerong maritime procession sa Mayo 1, pigahandaan na kan Albay Emergency Response Team. 1.5 million pesos na kantidad kan illegal na droga na kumpiskar sa sarong babae sa buy-bust operation kan mga otoridad sa Purok 1, Barangay Calamunding, Labo, Camarines Norte. Sa lado nasyonal, Marcos nagdalaom na makulpa ang tensyon sa natatapos pa siya ng joint naval drill sa West Philippine Sea. Mga kondisyon ni Pastor Apollo Kibuloy kinontra kan DOJ. Takot ni Kibuloy pinunas ni Marcos. Chavit Singson tatawanin 100,000 pesos na reward ang nagdakop sa iya sa EDSA busway. Sa ibang nasyon, Vatican, makusog na kinundinar ang mga nagpapasalida nin kasarian. Baretang Sports, Jaylen Brown kan Boston Celtics nagrehistro nin 10,000 points sa NBA. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Uminabot sa 39 degrees Celsius ang arestong heat index sa Legazpi City kasuwapon. Inibase sa datos na ipinaluwas kan Synoptic Station kan Pag-asa asin Office of Civil Defense 5. Pinakalangkaw na heat index sa Pili Camarines Sur asin Masbate City na may 40 degrees Celsius, sunod ang Catanduanes na may 39 degrees Celsius, Daet Camarines Norte 37 degrees Celsius, 36 degrees Celsius naman sa Huban, Sorsogon. Iniman ang paglinaw na naiuminabot sa 46 o kaya 48 degrees Celsius ang heat index sa Legazpi City matapos magbutwa ang siring ng mga informasyon sa social media. Mientras tanto, padagos ang navisyo sa publiko na dublihon ang pag-iingat asin mag-inom ng dakol na tubig para malikayan na ma-dehydrate. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Problema sa tubig ang saro sa mga pig-aantisiparang problema kan Department of Education Regional Office 5, lalo na ngunyang tag-init para sa papaabot na palarong Bicol sa Abril 27 ngunya na taon. Sinabi kan Regional Director kan DepEd na si Gilbert Salsad na maski gurano ka preparado ang sarong lugar, maski sa nasyonal, igwaman giraray na mabutuang problema. Kung kaya ang nasabing ahensya, tinawang asigurasyon ang mga delegates, asin ang mga partisipar sa nasabing papaabot na event na nakaantabay ang fire department asin ang mga fire trucks sa aldaw nin palaro. Tangani mang maging suporta sa pagdistribuir nin tubig. Dagdag pa ni Sadsad na igwang nakakaag na darakulang drums na nakastandby ang tubig kada center in kaso man na magkaigwa nin problema. Sa ibong nalado, padagos man ang preparasyon kan mga pamayon in eskulahan para sa mga billeting areas na gagamiton sa Palarong Bicol 2024. Sigun kay Dexter Season, sports coordinator kan
Legazpi City Schools Division Office na saro sa sendang lakdang ang pagbugtak ng mga dagdag na electric fans o ventilador sa mga billeting areas para mabawasan ang sobrang alingahot na pwedeng mamatian sa laogan mga classroom. Katakod kani siniguro niya na daiman magsusurusuan ang mga delegasyon sa mga fasilidad para mas komportableng kamugtakan kan mga atleta sa palarong Bicol ngunyan na taon. Tulong volcanic earthquakes ang nairehistro sa Bulkang Mayon. Inibase sa nakalihis na 24 oras na pagmonitor kan PVOX, katakod kan padagos pang aktibidad kay niya. On average, kan sulfur dioxide nasa 759 tonelada, mantang padagos ang ground deformation. Sa ngunyan, mantenido sa alert level 1 ang status kan Bulkang Mayon. Panginginotan kan Albay Emergency Response Team ang maximum security sa Maritime Procession nagigibuhon sa pagbubukas kan Magayon Festival sa Mayo 1. Sigun kay Eugene Escobar, pamayo kan Research and Statistics Division kan APSEMO na nakahanda na ang sendang komitiba sa pagmantener kan maximum security sa nasabing aktibidad. Mientras tanto, ipiglatag maninda ang mga magiging grounds o criteria sa pagkanselar kan maritime procession in kaso may aktibong presensya ang gale warning sa Albay Gulf, public storm signal, low pressure area as iba pang sitwasyon na pwedeng makaapektar sa seguridad kan publiko. Ipinairarom sa ensayo ang technical staff kan lokal na gobyerno kan Verac Catanduanes. May kinaaraman sa human-animal handling para sa pagdakop, pag-rescue as in maintenance kan mga hayop. Ang nasabing training pinanginotan kan Municipal Agriculture Office, Livestock Section, kung saan tinawan kaaraman ang mga partisipantes sa proper restraint techniques, mga estratehiya sa stress reduction, as in pagsabot sa mga hiro kan hayop. Tanganing masiguro na marhayan kamugtakan kan mga hayop sa saindang lugar. Ipinairaruman sa interaktibo as in hands-on techniques ang nasabing trainees na may giya kan mga profesional. Nag-awiso ang maneamiento kan Alba Electric Cooperative na sarado ang sindang branch office asin gabos na Aleco Service and Collection Offices ngunyan Aldao kasabay kan komemorasyon kan Day of Valor o Araw ng Kagitingan asin pag-obserbar naman sa aga kan Idul Fitr o Feast of Ramadan. Katakod kani din ang unanin transaksyon ang Aleco asin mabukas liwat sinda sa Abril 11. Alagay siniguro kon Aleco na 24/7 o 24/7 available ang maintenance as in troubleshooting crew para sa anuman na emerhensya. 1.5 milyong pesos na kantidad kan illegal na droga ang nakumpiskar sa sarong babae sa paagi kan bypass operation kan mga kapulisan sa Purok 1 Barangay Kalamunding, Labo, Camarines Norte. Sa paagi kan pinagsarong pwersa kan Labo Municipal Police Station, PIDEA asin Camarines Norte Provincial Intelligence Unit, nadakop ang suspect na namidbidan sa alias na Ana, 51 anyos asin residente kan Block 15A Baseco Port Area, Manila. Nakumpiskar sa nasabing operasyon ang nasa 225 gramo kan iligal na droga na may kantidad na 1,530,000 pesos. Sa ngunyan, nasa kustodiya na kan Labo MPS ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Iyan ang primerong kabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Some energy drinks promise power but are more like this.
What you need is this. New Predator Energy Drink. Rule your kingdom. Now sells for only 17 pesos. New Predator Energy Drink, now available in the Philippines. Buy now at your nearest convenience store for only 17 pesos. SRP. Parami na kami so in love sa Chicken McDo. Love ko Chicken McDo. So much, so much, so much to love. Love ko Chicken McDo. Kailangan hinihintay. You better try. Better Chicken McDo. Much malaki, much crispier, much juicier versus previous recipe. Order now via dine-in, McDelivery, and drive-thru. Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, Cali, Cali, pop up, Cali, para sa perky ang mood, Cali, pop up, bubbly ang sarap, Cali, pop up, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light, may Cali sa malapit, babili ka na. Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Linising maigi ang fan blades ng ventilador upang lumakas ang hangin at mapanatiling matipid sa konsumo. I-defrost ang freezer kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo at siguraduhin laging nakasara ang pintuan ng refrigerator para hindi sumigaw ang lamig. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Coco Martin po. At ito naman, ang napili kong aso, si Brownie. Brownie, pili ka. Ball or bone? Yum yum, yum yum. Walk or play? Yum yum, yum yum. Chicken or treat? Yum yum, yum yum. Ang barkada ko, mas gusto ang real meat taste ng Yum Yum kaysa ibang dog food. Gawa ng mga experts sa USA. Sulit at masustansya. Yum Yum talaga. Yum yum. Ang choice ng barkada ko. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7.
Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Dahil nawawaranin paglaom si Presidente Bongbong Marcos na makulpa man giraray ang tensyon sa West Philippine Sea matapos na ilansar ang multilateral maritime cooperative activity sa pagkultanan kan Farsa kan Pilipinas, Japan, asin Estados Unidos. Sinabi kan Presidente na pigigibo kan gobyerno ang gabos na paagi para mamantenir ang katrangkiluan asin karahayan sa West Philippine Sea. Sinabi niyang magpapadagos ang indang pakikipag-uron sa China asin pigigibo ang gabos para makauron si Chinese President Xi Jinping para din na mautroan mga banggaan, water cannon asin iba pang klase ng violensya na naeksperyensyahan kan Philippine Coast Guard. Magigiramduman na sa pinakaultimong insidente narapak ang barko kan Philippine Coast Guard asin nagkaparang personay sa nagkarulugadan matapos tuyong banggaon kan barko kan Chinese Coast Guard para sa pagsumpit ng tubig sa barko. Uminani ni pagbatikos sa mga iba-ibang nasyon ang ginibo kan China dahil sa day pagsunod sa pinapautob ng mga polisiya asin patakaran kan United Nations Convention on the Law of the Seas pati na sa mga layes na sakop kan international law. Dehado ang mga empleyado sa pribadong sektor na pigsusulong o sa pigsusulong na 4 na aldaw na sana ang pagtrabaho sa laog din sarong semana. Tanganing mabawasan ang problema sa bulos din trapiko, sigon kay Kilusang Mayo 1 o KMU General Jerome Adonis. Sinabi ni Adonis na kung talagang gusto kan gobyerno na resolveran ang traffic sa Metro Manila, dapat magpautob inikan mga polisiya na mataunin pagkakataon sa mga obrero sa probinsya para daing na magduman sa Metro Manila. Dagdag pa niya na daog pa man giraray ang mga obrero, mas kigibuho na 12 oras ang sarong aldaw na trabaho para makumpleto ang 48 oras sa laog din sarong semana. Pabor man siya sa 4-day work week basta daing mababawasan ang sweldo kan mga obrero, daing mahihiro ang sa indang fundamental rights asin benepisyo. Daing dapat na ikahadit si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy sa posibleng pakikiaram kan Estados Unidos sa iyang pigatubang na kaso sa nasyon. Ini ang pahayag ni Presidente Bongbong Marcos ampang kan padagos na paglapag kan mga otoridad kay Kibuloy may kinaraman sa reklamong pigplantar kontra sa iya sa korte. Sinabi kan Presidente na makakalaom si Kibuloy nin patas na proseso sa Pilipinas asin itatao ang gabos na magkakanigo na pagtrato sa iya. Katukod man kan sa takot ni Kibuloy na isusuko niya o siya kan gobyerno sa Amerika dahil sa kinakatubang na kaso kini sa Estados Unidos. Sinabi kan Presidente na da itulos-tulos na mangyayari ini dahil dakol na prosesong aagian sa iranom kan RP-US Extradition Treaty. Magigiramduman, nagtaram si Kibuloy na da ini mapadakop nin buhay kung itatao siya kan gobyerno sa Amerika asin mas guguston magadan sa kamot kan mga Pilipino. May kinakaapang na kasong child abuse si Kibuloy sa nasyon mantang sex trafficking asin money laundering naman ang pigaampang kaining kaso sa Amerika. Mantang sa kondisyon na inilatag ni Kibuloy sa gobyerno bago magbutwa, sinabi ni Marcos na garong baliktad na ang sitwasyon dahil si Kibuloy pa ang nagtataon ng kondisyon sa gobyerno mantang ini may atraso sa korte. Daing puder si Kingdom of Jesus Christ o KOJC leader, Pastor Apollo Kibuloy na maglatag din mga kondisyon may kinaaraman sa pagsuko kaini sa tahaw kan mga kinakaatubang na reklamo. Iniyan sinabi ka Department of Justice o DOJ kasunod kan pahayag ni Kibuloy na nagtatago siya dahil habo niyang makiaram ang mga otoridad kan Estados Unidos asin bako dahil naglilikay siya sa ley. Sigun kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, makusog ang mga ebidensya sa mga kaso laban sa pastor, kaya dapat hampangon ini ni Kibuloy na daing kondisyon. Siniguro man kan sekretary ang kaligtasan kan religious leader in kaso magsuko na ini. Kasabay kan pagirumdum na daing nakaangat sa ley maski si Isay pamana. Apwera sa warrant of arrest na ipinaluwas kan Davao Regional Trial Court kontra kay Kibuloy kan Abril 3 dahil sa kasong child abuse, pighahalat ngunyan kan DOJ ang pagpaluwas kan sarupang warrant gikan man sa Pasig RTC
ICC dahil sa kasong qualified trafficking. Kasabay kayo ni pigadala na kan Philippine National Police ang pagkanselar sa mga gun permit ni Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy. Sigun kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na may 19 armas si Quiboloy sa rodigdi nagpasuna kan Marso ngonya na taon. Sinabi niya nga nindang mahaluan in anuman na violensya o ribok kung in kaso iserbe ang mandamento de aresto na pinaluwas kan korte kontra kay Quiboloy. Sa sarong video statement ni Quiboloy na ipighira sa YouTube channel kan SMNI kanakaaging aldao, sinabi kan pastor na handa siyang hampangon ang mga kaso sa nasyon basta tawan siya nin asigurasyon kan administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos na dai makikilabot ang Estados Unidos. Kanakaaging aldao, ipigorden kan Davao City RTC Branch 12 ang pagpadakop kay Quiboloy asin 5 iba pa dalan sa pagsuwa sa Republic Act 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. Naghagad nin dispensa si dating Ilocos Sur Governor Luis Chavez Singson matapos matiketan ang mga tauhan kan Metropolitan Manila Development Authority o MMDA. Ang convoy niya kan madakop matapos mag-agi sa EDSA busway kasuod mang aga. Sinabi ni Singson na daipig tutuyo ang nangyari dahil nag-overtake ang driver niya pero bako siya mismong nasa bus lane. Apesar kainim, dai man dapat arugon ang nagibo ninda. Mantang ipinaliwanag man ni Singson na daing plate number ang lunadan niya dahil bagong gibo inikan BMW o Baluarte Motor Works. Sarong armoring car solution company na pagsadiri niya. Pero kumpleto man ini sa mga papeles. Saludo si Singson sa mga tauhan kan MMDA dahil sa paggibo nin magayon na trabaho asin pagtrato sa gabos nin patas. Kaya matao siya sa mga ini nin 100,000 pesos na reward, apwera pa sa mga babayadan niyang multa sa naging violasyon. Lunad si Singson kan sa iyang armored vehicle, asin kaibahan kaini ang sarong SUV kan tiketan kan MMDA. Bareta hali sa ibang nasyon, nagpalos ni makusog na pagkondinar ang Vatican sa mga nagpapasalida kan sa indang kasarian. Sigun sa dokumento na pirmado ni Pope Francis, ang anuman na klase nin pagsalida nin kasarian sarong patakot sa pigapod na unique dignity ni sarong tawo. Ang deklarasyon ni napod na dignitas infinita o indefinite dignity nakasentro sa patakot sa dignidad kan tawo kay bana na ang pagtios, death penalty, gyera, assisted dying, abortion, sexual abuse asin pang-abuso sa mga kababaihan. Magigaramduman na kay tupaman makusog na pigkokondenar na kan Santo Papa ang gender ideology na sarong bako magayon na pagpunas sa pagkakaiba kan babae asin lalaki. Baretang Sports, kaibahan na si Jaylen Brown kan Boston Celtics sa mga players na igwang 10,000 points. Nairehistro ini kan mailaog niya ang 26 punto sa panggana ninda kontra Portland Blazers sa score na 124-107. Ang panggana ang pang 13 na straight sa indang home court. Igwaman tulong sunod na double-double si Kristaps Porzingis na kay asin 12 puntos, asin 10 rebounds. Nadagdagan man in 20 puntos ni Peyton Pritchard, mantang igwang 15 puntos si Derrick White, asin 12 puntos man si Ru Holiday. Ultimo sa detalles kan Bareta, ang kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Padagos po na nakaka-apekto ang easterly sa tuyang nasyon. Magkapod ang kabigulan, padagos man na magkakaikuanin, mainit o makasahas na panahon. Talaga dyan pa man ang tsansanin mga pulong-pulong pagkuran o pagpilat pagdaguldo, lalo na sa bandang hapon o sa banggi. Maluya sa kutsa moderatong doros na sa sirangan na matian na may banayad sa kutsa moderatong pag-alon ng kadagatan. Temperatura sa maghapon nila lauman, 24 hanggang 23 ang taas ng Celsius. Samantala, ang forecast na heat index man ngunit na daw sa may parte kang Albay, pwede man mag-abot sa 38 degrees Celsius. Ang po sa tuyang update, nalilitin sa DOST Pag-asa, Ariel Camocho.
Yan mga tugang ang detalyes kan mga bareta ngunyan na Martes. Araw ng Kagitingan. Sa pagarakan mga pagariba, Mardila, Angel Mostaza, Jenny Matthew Balyaran sa Newsbase, John Napoles sa Laro Technical, si Riman Pag-asa. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako po, si Russell Cortez. Ako man po si Edwin Peralta, nagsasabing salamat kan siya nung pagantabay. Masunod na ang hapot ni Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini.